Madre, ponme en la chaqueta las medallas. Los zapatos ya no me los puedo poner. Mis dos piernas se quedaron en Malvinas. El Malvino no me deja reponer de la nítida y oscura pesadilla de Valeria Massa besando al cordobés que murió estacado solo entre los cuervos desangrados en resistencia aquí en los 2 de abriles brindamos por él. Argentinos, argentinos, qué destino mi amigo argentinos, nadie sabe responder. Argentinos, argentinos, caminando siempre al lado del camino, la ventaja de no pertenecer. Abrazada en la tribuna con cualquiera, cuando Boca está en mi boca de mujer. Entre el tetra hirviendo, el porro y las anfetas. Dale Boca, dale Boca, dale Boca, dale Boca, tenga fe. Que la guerra está perdida y de esto ya hace tiempo. Y esto todos lo sabemos. ¿Qué le vamos a hacer? Te regalo la bombacha transpirada. Si hoy ganamos la copa 4-3. Argentina, Argentina. ¿Qué pasó en la Argentina? Es la casa desaparecida. Argentina, Argentina. Bienvenidos a casa Argentina, a la desaparecida. Soy Paragua de la Villa 21. Yo te la mamo, yo te hago todo lo que vos querés. El sargento Ibarra se me ha enamorado. Los domingos paga el whisky y el hotel. Y yo le robo la pistola cuando duerme y me voy a Godoy Cruz y Santa Fe, a cuidar de la Ramona y de los pibes que te besan, te roban, te cuidan entre las vías del tren. Entre Rosas y Sarmiento, Don Segundo y Martín Fierro, la barbarie y los modales europeos, el país de los inventos, Maradona, los misterios del lenguaje metafísico, del gran resentimiento. Bienvenidos inmigrantes a este paraíso errante. Ya se sabe que el que no arriesga no gana. Y esa casa que dejaron escapando entre las balas era el caldo del cultivo a la nostalgia. En el reino del silencio cavernario de Oropeles,
Un concilio de miserias, de rodillas en los cuarteles. Y hubo una fiesta de todos, embriagada, delirante. No te metas, algo habrá hecho ese maleante. Yo volví con honganía y la cosa aún seguía. Aristócratas, patricios y patricias de Anchorena, tan católicos, mamones, protagonistas sin roles, yendo tras de un socialismo patriotero indicalista, preparados todos para aterrizar en pista. Ya vacíos los aviones, transformarlos en camiones de intereses, balas tristes y vecinas que no entienden qué ha pasado en este barrio tan tranquilo, tan callado. Y quién dio la orden de cambiar el mundo, de leer Antena en la peluquería, a jamás volver a sentir alegría. Madres muy desesperadas cocinaban y planchaban. Hoy sus hijos son caníbales fantasmas. Los cadáveres se guardan, no se esconden en el río, en palacios de memoria, en sangre.